ngase phone ki batuan tuan ba se phone singdigi marui ba pausin khonga seraga mayam da share tawjige ahan bada health director rajogi service extension order kakre Dr. Syam Sundar bu health ki director uhanna ba high court na khankre Manipur nga ki yathang ama health director Dr. Kanguzam rajogi service matam ta taruk sangdohan ki badu kakpogoloina na ma ki mahutta family welfare services ki director Dr. P Syam Sundar na uhenna ba ngasi Manipur High Court na langak ta khankre hairiba Manipur High Court ki yathang adu Dr. P Syam Sundar na Manipur lenga ki Chief Secretary Additional Chief Secretary Health and Family Welfare Additional Chief Secretary DP amadi Dr. Kanguzam Rajogi mathakta tharakhiba petition amaga mari lainana court asigi Justice Anthem Bimolgi single bench na ngasi lakthokibani Dr. P Syam Sundar na Manipur High Court ta thangatkhiba petition aduna pallibadi Health Director Dr. Rajogi thaba pathabagi matam oirabasu lainga ki order amana ma ki thabak tawbagi matam tha taruk sangdoktuna thamle asima constitution gi wangmadani haukiba kumja English mapan marfuga nipandagi medical department ma Syam Sundar junior class 1 officer oina purakhi amadi kumja English ngani ga kunda promotion committee na mahakpo MH special grade promotion pirakhibani madugi matungda family welfare services ki director oina purakhi loinana Dr. Rajona medical and health services ki director uhen khibani toigu musung kumjai English ngani ga kungi November Manipur lengakna Dr. Rajogi service matam sahi adugi November kuntrada loiragani hain order ama thokhi adumainamak medical and health services ki director gi fam hangduna leibidigi November taragani thoida Rajobu health services ki director makhatana thataruk sangthanaba nauno order thokhi adubu khwaidigi senior oiba medical officer amana director oigadabani haiba constitution gi kangno leiba amasung masamak satliba sahi asigi February kungani panda thabaktigi pothabagi matam oirakpagi wafam sing aduda yumpham oiduna hiramasigi matangna mari lainabasingna yengsinbinaba petition adu thakibani petition aduga mari lainana Manipur High Court na trial satharaba matungda petitioner Dr. Syam Sundar asi health department da khwaidigi senior oiba maramna department asigi director oibada matik chaba constitution gi article taraga mari amari taraga taruk ki makhada department asigi director oiba haibes maki fundamental right oiba amasum Dr. Rajogi service matam thataruk sangdokhibadu Manipur lengana kumja English ani amadi English ani ga taraga tareta CM kiba retirement police gi wangbada oire maram siasina medical and health services Manipur gi haujuk director oina puriba Dr. Kanguzam Rajogi extension order adu khudakta kakadabani loinana Dr. Syam Sundar gi retirement su satliba sahi asigi February gi aroiba sarukta loiragadaba maramna sayol ani gi manungda mahakpu department asigi director henanaba court ki order aduna Manipur lenga ki mari lenaba singda ngasi khankibani panbayabadi medical and health services Manipur gi hauji director oina puriba Dr. Rajogi retirement asi kumja English ngani ga kungi November kuntrada oikibani adumainama department asigi director gi pham mention binaba laitabadagi akhanabu order ama thoktuna maki service tataru sangdokhibani hanas pawsina makhatari topa tentak maru oiba paw mana lambi ning thina semdaba contractors sing crore tara fawba fine thian gadare National Highway Authority of India NHAI na anova police ama haudoktuna leba asida lambi ning thina semdaba contractors sing bel tawbaga loinana fine oina lupa crore tara fawba thielagani han agency gi paw amana su hairi atopa paw manamo Jiribamgi laingang pokpida CRPC samagani fugamari salaikre Jiribam district ki manung sana leba laingak pokpi khulda khunja singi marakta khana sainaba tholakpa yai haibagi paw amadi sub divisional police officer na phangba ngambago loinana pamdaba thautok sing thoktana district magistrate Jiribamna mafam adu CRPC gi section samagani fugamari salaikre haidi district magistrate na hairiba khuladu CRPC samagani fugamari salaikhibago loinana kunjana taba atopa mitop sing khuladu da sangbada athingba thamkre amadi mi ahumdagi hena punba masum aso apan tho anba yaba khulai sing paibada athingba thamkre athingba si February gi tara fawa chanagani adumainama athingba si lenga ki law and order ngakpagi agency singi oina phomthokani hairi hensu phongdorakli atopa yamna ngakningai oiriba pawa mana sajinaba appointment order na thabak changnaba hotnaraba miyo ama fare National Institute of Technology
NIT Lamphel Pata Asabe appointment letter Sizinaduna College Adugi Superintendent Oina Tabak Sangnaba Honorami Haiba Miyama Ngasi Sip Judicial Magistrate Infal West Ki Kona Numitaruni Police Custody Remand Pikre Ngasi Coration Numitaruni Police Custody Remand Pikraba Miyu Dudi Impal East District Manung Sanaleba Wangkai Tokpam Lekai Digi Ras Kumar Arvin Kungamari Apokpa RK Joy Kumarne Ngarang police na fagalaba matung ngasi court asida numit tarong ni police custody remand prayer galoina na puthorakibani court asida ngasi chatakiba remand hearing adura case adugi ayo na thamlakiba submission aduna palibari thasi kunga matugi nungthulpung mariram taba matamda Thawal district ki manung sana leiba lamding khuma lekai dige professor khumanthem Manglem Koba Miyamana Lamphel Police Station Wakat Nama Thangalaki Hairiba Wakat Adugi Matu in Ras Kumar Arvin Koba Miyamana NIT ki director gi asaba khuyek amadi sil sajinaduna semdoklaba asaba appointment letter ama paiduna college asigi superintendent oinanaba honaramle madugi mathakta mahakna thabak pigani haiduna atopa miyoi singdagi social loksilamle complaint aduga mari leinana police na FIR ama lokhotuna sport inquiry amadi NIT Manipur gi staff singi statement lokhi investigation gi saruk ama oina accused adugi mari makong thigatuna ngarang fagat pangam kibani loinana ma ki mathakta wang pong sithabada Sajinaba appointment letter sabagi thabak aduda Lalmohan heroism amadi karam indubla koba miyu ani amadi makhoi ga loinana miyu kharasu senare haba khangmangamle maramasina makhoi gi mathakta makha tana investigation sathabagi tangai fadaba lei maramna numitarung ni police custody remand pinaba ayona player tokhi loinana court asina ayogi submission kupna yenglaba matungna accused adugi mathakta investigation makhatana sathabagi tangai fadaba leibidigi ngasi January 12 digi 13 fawba numitarungni police custody remand pikibani hain spawsna makhatana fundorokli top yamna ngai oiriba pawmana top siraba nupigi kayat singna sathina naraba singda anobo punsi pikre nupi amana masa siraba matungda maki haksang kayat sing dan tauduna Senai Mumbai amasum atai mafam ani da sathina na aduna leiraba anabasing da anobo punsi pikre Uttar Pradesh ki Aligarh gi sei nifugumari shurabi nupi ama brain aneurysm na badagi Noida da leiba Fortis Hospital da layeng chatharaba matung da shiki hospital adugi doctor singna nupi adugi imung manung da maki haksang kayat sing adu kayat singdokpagi tangai fadaba leiba anabasing da dan takthokna ba haijarami imung manunggi ayaba lauraba matungda nupi adugi kidney liver amasum lungs sing adu Senai Mumbai amasum Delhi da leiba hospital sing da thaki hen spaw mana makhatari makasa tharakpa amasum lushilakpoi na topama ruiba paw mana yumai tharambada senaba Nur Hasan laktuna duna lotsilabra haibagi signaba leire JC haukiba January gi tang mari amadi manga ge hingna mayang Imphal Bengal yang bida leiba Pusam Thembagi Yumai Tharambagi Thangdokta Haktheng na senariba mayang Imphal Bengal mayai lekai makhada leiba Bogi Mayungi MB Hesalulahagi Masanupa MD Nur Hasan bu numit 19 suraba pawa police department amasum government fabidana leidibasi police natraga mari lenaba kharana laktuna duna lotsilabra haibagi singnaba forakle haina thawdu asigi matangda semkhiba JSC gi convener MD Boyaina thadorpa chirol amana hairi Chirol asina makha taribidi thawdo asiga mari lainana district asigi ASP DGP local MLA yauna minister da ayiba chirol piduna wakat khiba laikhrabani sera asida lanai miyoi khara amasum club association kharana kaksabi saduna Nur Hasan bu hena security ohelabra haibigi singna fawi masigumba thabak singasi khudakta gi thadok piduna mara leibesing sera phangana na bu honabada manung mapal naidana mating pangbiyo Handak marak thawdok asida haktheng na senariba Nur Hasan gi yumnak oiriba bogi mayum sagaina apun mami pham dana warep kaya laurak pasi thenglabasu thengna lebak phabani adubu warep adugi manung sana MD Nur Hasan amasum mahaki imung manungna pungkun ga mari fawbagi manungda sagaida sangjaraktrabadi Nur Hasan gi moral mathum kayado victim family da sinanaba honaragani haina pauksi singi kuthangda khangalakiba numit mari ni helaba fawba langna nangjin amata khangalaktaba asina takpadi sagai asina afaba saduna miyamda utchairaga mara leiba miyoi kharabu ngak thoksanaba khulai oina warep adu lauribra haina singnaba poi maram aduna lakliba January 19 fawbana mara leibasing ain goiba wayel pidrabadi numit asimaki ehin nungyai thangnaba numit January 19 gi ehin nungyai fawba pung 19 mayai lambi ban tawragani thawdo asigi asengba langla langjin puthoktuna achumba wayel fanganbada lamdam asida leiriba club organization amadi miyam punamangna mateng pangbiyu haina apil su tawrakli
loisilakpoina atenma maruiba paukhra class hahonnanabagi action lakhonaba khankhre Manipur ki cabinet mi phamna laukiba warep ki matungina class 9 digi TF gi physical class ing lagliba January kunga tarete gi hawonnanabagi matangna matik sabe action khudakta gi lakhonnanaba amadi action taken report su piraknaba education is ki commissioner T Ranjit na education is ki director da ayiba sirol thaduna khangan khre haina pawman phongli atop lebak thiba paw mana mayam miyoy ani sire ngarang numidang pung 12 rom tawa matamna Sandal district ki manung sanba new wangparada quarry da nung lobada excavator na deeper da nung hapada deeper adu khanghau na sen tharakpadagi makha da leramba driver aduna gari gi o thana ba gari mamang na sangsilubada deeper adu sen tharakpadagi taksinduna sire hari laikhidraba driver adu gi maming Sapikul Islam Sai Kuntra Kawi Mahak Assam gi Bangai Gaon da leibini Amaramda Mapau Dam da lambi sembagi thabak tawba excavator gi helper Lunkhogin Tauthang Sai Kun ngamari Kangpukpi gi Tawisin khul da leiba nupa masuk ngarang numiyung ba matung da siduna lerambadagi miyedu ngasi ayu KSO amadi police na lakholaga jenims ki mokto purakre haiba pawm su ngasi phong gi bisu phong sing da phongnadi yamna lebak thiba pawm Manipur da thokiba viral okiba social media da मैम share to wirakpadagi na lokhasraka namung मैम da share to zabini masa pokpada nupi oibadagi ma ki nupi amasum pokpada ngairiba masa hontok lamlaga sien khre maming Paris lepham lilong nungai mahak asi kanagumana thengnarabadi manak nakwa police natragana makhada pijariba number asida contact to biro 7022067557 adom na nupi oibigi izat pu mateng pangbiyu haizari haina post ma thagalai myam no moi namu share tawjabani do ma haujiku nadi pawsu matang sa lu sinjrage du goren no wi paw lergri myam na sungcha shoidan update pijara ken thank you